Bunga MC, pika dos pika! Antis nu kumesa vídiu família, skrebe na kanal, kumenta, konpartilha i dexa kel like família. Ô ku skrebe na kanal ka bu skese di ativa kel sininhu di tudu notifikason pa bu ser notifikadu tudu bes ki nu posta vídiu na kanal família. Sima bu sabe li ten vídiu diariamenti. Sima bu sabe tanbe, pika dos pika nunka ka ta disepsiona, senpri ta traze kontiúdu en primera mon i midjor kontiúdu. Fika fika ligadu pamodi kel-li é vídiu, é vídiu pizadu família. Família, bo ki sta na Mérka, na Purtugal, na undi ku bu sta. Ku kre faze konpra na Amazon Konpra na Amazon ku siguransa ku tudu sena Familia N ta dexa link li na diskrison o link na komentariu pa asesa la pa faze bu konpra ku siguransa Nton N ta konta ku bo pa da kel mural la Nton i Nton nu ba pa fora pa video sen mas enrolason N ta spera ma bu ta kurti kuza ki nu sta ben traze li i N ta spera ma bu ta fika par di asuntu ki sta ta rola dentu di internet i Mostra par di asuntu. Si bu ka sta par di asuntu, é so entra na kanal bu ta atxa tudu vídiu la ki sta la, di Vanessa, di kel-li, di kel otu, di pregu, di Sebá, di tranka fulha, bu ta fika pa par di asuntu, bu ta ben na kel vídiu li. Na parti ki tudu kuza kaba, bu ta ba odja kes otus vídiu pa fika par di asuntu, ok? Asi pa stória ka móre, pa ba ta kontinua ta odja. Nton, sima bu sabe, Vanessa nton kaba di faze un séna. Xa dexa dexa ben klaru tanbe antis di kumesa vídiu pamodi Algen sta pensa un monti sena ma mi é kontra Vanessa Família, N ka ten nada kontra Vanessa Ti oxi nen N ka ta ten Ti oxi el ka faze nada Mi N ka ta kontra ningen Basta N ta faze nha senas Basta N ta faze nha trampu Basta N ta faze sena I pesoas ki ten medu fama Di konsikuensia ki fama ta traze Ka nhos buska fama Un montis pesoas ta kre pa fala so ben di nhos Nhos ta faze nhos ta laba nhos ropa suju na internet Nhos ka ta kre pa algen papia Nhos pripara, nhos konsentra. Pamodi si nhos sa ta laba ropa suju na internet, pamodi nu ta fala sima disu? Nu ta da nos opinion. Si nhos ka sta pripara pa nhos obi opinion, ka nhos faze kuza. Nhos fitxa nhos mobra, nhos paga nhos redi sosial, ka nhos buska fama, ka nhos kore tras di fama. Fama ten ladu bon, ten ladu mal. Nton nhos pripara, pamodi txuba ta txobe. Nhos ta faze sértu, nton N ta faze. N ta faze na dentu, N ta kume na nha opinion, kel ki N ta atxa. Kuza públiku é pa tudu algen. Nhos ta faze kuza ki é públiku, kualker algen pode uza. Nton, é kel-la ki nhos ten ki ta odja. Bagulhu si ki sta ta funsiona. Nton, MC Prego Prego, Vanessa ku Sebah, nton kaba da kes rolu ki sta ta kontise na redi sosial, un kuza ki sta ta fika txeu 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 ma un propuson grandi, grandi, grandi na mídia di Kabu Verdi, na mídia sosial. Mi komu un youtuber i N sa ben rilata kuzê ki sta ta pasa. Nton, Vanessa onti faze un live. Ta kritika pregu, ta kritika pregu, ta fala di intimidadi di pregu, ses intimidadi, ta fala di ses senas pasadu, ses sena i kel live sta na kanal, bu ta pasa ta odja, é un kuza ki fika un bokadu fora di padron pa nha ideia, pa un algen ki stivi djuntu, ki stivi kel relasionamentu, ki stivi sena, ten txeu sena ki é nhos dos ki ten ki trata, é nhos dos ki pasa, é nhos dos ki xinti, nhos dos ki ta fika ku el pa nhos dos. I ten sertu kuza ki nu ta faze. E ka merese ba rede sosial. Kel é un rezumu ki N sta ta faze. Ka merese ba rede sosial. Nton, Vanessa fla MC Prego Prego pokus e boas tanbe. Pokus e boas ki kel li sa ta da mas ki kuza ki fala inda. Nhos fika preparadu po kuza li ka ta tirmina pa li. Nton, MC Prego Prego txoma faze live oxi ku un amiga di Vanessa. Un amiga di Vanessa ki Vanessa sita na si live onti. Nton kel amiga di Vanessa ben fala tanbe podris di Vanessa. El ku MC Prego Prego, MC Prego Prego tanbe fala di kornu ki Vanessa pul. Nton sta tudu la. N ta ba po kel video ta konprova nhos ta odja kuze ki pasa realmenti. Familia, storia sa ta fika feiu, storia sa ta vira longu. Nton, minis. Tudu algen ten tudu algen ten podri na vida tudu algen ten algu bon ten algu eradu ku el sertu abo ka ta fla ma bu ten so kuza sertu ka ta fla ma bu ten so kuza dretu pamodi aves senpri ten kaminhu tortu ten kaminhu retu nton tudu sa ta ben difende ses kabesa i MC pregu pregu tanbe ben difende ses kabesa i N ta atxa ma é un eru i nha opinion E ka sa ta komete txeu ku kunpanheru i na mumentu di sabura era sabi, era bunitu, nhos staba dretu, nhos ta daba nhos kuza, staba tudu legal konformi nhos gosta. Gosi kuza ka sa ta da, kada un ta tira pedra pa kunpanheru, pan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 , é si familia. Óra ki nhos ta entra na un relasionamentu, nhos sabe modi ki nhos ta entra, nhos sabe modi ki nhos ta sabe sai. Pamodi sénpri dipôs di relasionamentu ki ta ben turbulénsia, la ki ta ben tudu prubléma. Nton, MC Pregu Pregu i es sta un bokadu prujudikadu, Vanessa un bokadu prujudikadu, otus terseru sta un bokadu prujudikadu. Tudu sta projekadu na kel vídiu. Má kel vídiu li sta fudidu família. Sta fudidu família. Kel-li nunka bu odja na internet kabuverdianu. Nton, Vanessa resebe si risposta ki si amiga da-l. Família, ben di boka di si amiga. Di séna ki es ba faze la São Martinho, kel-li, kel-la, monti nhenhenhenhe, txeu kuza sta pizadu família. Si bu ka fika na kel vídiu li ti fin, Bu ka ta sabe kuzê ki pasa família Segredu dja riveladu Nton família Bagulhu sa ta fika foda É isu ki nu ta gosta, é isu ki nu krê Nhos kumesa ta xobra Nhos ta xobra nu ta posti É kela família Nhos fika ligadu pamodi kel ka kel anguli ten monti karosu a dar I xa-m dexa un asuntu tanbê N ta poi kel vídiu ta pasa. Kume tudu porkaria. Eskese, ami N ta fla un kuza, lisensia N ta fla, N ten di agradese se mai ti móre, pamodi se mai é granda mai, é granda mai, e pode ta difende Vanessa, pamodi Pa ka sabe víbora ke tene dentu kaza. Aprizenta, fla bo é kenha, ki gentis ka E ta ka fla ma sabe ma víbora é ke nóia. tene dentu. Pessoal, Ah? kel-li é Élida, kel-li é Élida, Élida, amiga di Vanessa. I el e ta staba, e ten ku ku nha siguransa, e ta akonpanhaba tudu sistema di mi ku Vanessa. Nton, nha papia gosi, no ta mesteba oli pa pa papiaba, nha papia gosi dja nha ben, nha papia. Sin, ami na live kel ki N odja, e sa ta flaba ma Ai, ma bu kori se tras. E pa N ben konta na live kantu dia ke txoma N ta txora No, ma anos nu txora meste bo sai fala. porkaria di Vanessa, anos nu meste sai porkaria di Vanessa, porkaria ki nu meste sai. Fla la, kome, komesa. Kantu ki N sai na Purtugal, ki N ben ki N traze-l móvel ki N torna bai, kuzê ki e staba nel? La São Martinho. 4 konta. Kel é, kel é antis, kel é dipôs di fakada. Sim, dipôs di fakada, dipôs di fakada ki nu volta ki N ben ki N traze-l kel mo, iPhone. Nha papi. A el eskese ma el e volta ku bo, el djuntu ku mi. E pun konta sema e mintira ma nu sa ta sai, ma nu sa ta ba kume jeladu. E bai, e ba ter ku omi. E skese, e skese ma el. Limia Ma nomi, limia nomi, tudu pratu limpu. Nau, ka ta da pa sa ta limia nomi di terseru, pa nha problema mi ku Vanessa, ka ta sa pa limia nomi di terseru, somente terserus ki ten mudjer, pamodi el ta sai so ku omi ki ten se mudjer, ta lebal so pa beku sukundidu, so na braku pe ta bai pe ta pe ta sa ta pasia ku el so na braku, pamodi el é ka mudjer sufisienti pe sa ta asumi. Tolon, é bo ki asumi-l na internet ki expõe tudu kuza. No, ami nu staba Nu staba, nu staba. Ma esa ten marka munti bazofaria ta fala mal di mi, munti paranoia ki mintira. Nton, dja N ben ku bo ki e konxe se porkaria pori lata. Tanbe e fala mal di bo. E. E kel-li ki é mal, el é sabe prego. Abo, Sin. oji nu sta na live mi ku bo. Ami, kantu bes ki dja-u fla-m pa N fla-u kuzas di Vanessa ki N ka fla-u? Pamodi ki antis bu ka fla-m? N ka fla-u pamodi, ma N fla-u kel dia, apizar di tudu, ami senpri foi se amiga i N gosta del. N ka ta expô-l se vida ku bo pamodi e ka sabi. Mi N ten otus amigas ki gosi li N ta ben, N ta ben fla-u tudu kuza del, bu ta expô-l na internet, ta ben ta perde konfiansa na mi. Kuza ki el e ka sabe kuzê, algen konfia na el. A el kin ta konfia na el? Ningen. A el é traumatizada, el é traumatizada ki manha si kustureru fla-m ma algen ki ta fla ma el ma e ka ten amiga é pamodi el ki ka amiga ningen. I é verdadi. Mi, mi N faze-l proposta di tudu manera pa N pudi xpô-l. Oji el N ta xpô-l di grasa, N podia tinha nha 40 kontu na konta. Ma el N ta xpô-l di grasa, pamodi kuzê? Pamodi el é lesbiana. Ti oji N pô-l na live. E pabia ta konpra ku mi, e ta pila-m boka. Ke ta pila boka, e ses minis ke ta da, ke ta da ma el é boksera. Boksera ki faze. Ki faze formason di un simana, ki atxa ma é granda formason, ma é ten diploma. Oi, ba ta fala, ba ta fala, mi sta li na El aeroportu, ta N sta intxi panha algen avion di gosi, ok? buru. Pasa, nhos ta tra nhos própriu konkluzon kuzê ki nhos atxa di kel vídiu li. I MC Prego Prego fla tudu kuza ki Vanessa faze-l i se amiga tanbê fla. Tudu kuza ki es faze djuntu inda N ten serteza ma ten más kuza pa ser reveladu i más kuza pa fala pamodi es kumesa laba ropa suju na internet i bagulhu sa ta fika fudidu. Nhos fika ligadu pamodi kes stória ten más txeu ki da fala. Ami un kuza ki N ta fala realmenti pa nhos dos, nhos é jóven kazal, nhos ten txeu ki da pa jopa i pa nhos kabesa, nhos ten fidju, nhos ten algun kuza pa nhos sigi. Un kuza ki N ta fla nhos, nhos toma juís, nhos toma juís. É inportanti, é fixi. Nhos ta ben na internet, nhos ta faze tudu nhos bagunsa ki nhos ten pa nhos faze, tudu bagunsa ki nhos ten pa nhos faze, i nhos ta kre pa nos nu ka posta, pamodi ki nhos faze nhos bagunsa nhos ka kre pa nu posta, ma nu sa ta poi kuza, anhos nhos fla nu ta poi di nos. É si ki N ten ki ta fala ku nhos, pamodi nhos ka sa ta intende kuza. Nhos intende? Anhos nhos ta faze tudu kel ki nhos faze, tudu sinema ki nhos faze, nhos é intokável. Nau, nhos é ka intokável nau. Nhos ta faze kuza, nu ta fala sin. Nos é públiku, nu ten ki ta kritika sin, nu ten ki da nos opinion. Nhos ka kre pa nu fala, i nhos ta ben fala nos nómi na neti, pamodi anos é si, nu ta fala kel ki nu ta atxa ma nu pensa, nu na nos pensamentu. Nton, Vanessa, Seba, MC Brau Prego. Nhos tudu nhos é algen públiku, prinsipalmenti Vanessa. Dja ben dja fala tudu kuza di pregu pregu, di kel-li, di kel-li, kel otu, pregu pregu, dja ben dja fala tudu di bo, di kel-li, kel-li, kel otu. Abo tanbe, bu ten ki ta buska más sábi tanbe kel ki bu ten, pa ben bo fala di kel-li, di kel-li, di kel otu. Pregu pregu ta buska más sábi ki ten di Vanessa ta fala di Vani. Seba tanbe ta buska kuza más sábi ki ten di Vanessa tanbe ta fala. Bu sta intende? É un kuza ki bo ten ki sta priparadu psikolójikamenti pa bu pode entra na bagulhu. Mas kel briga li sta feiu família, briga di kazal sta fudidu. Es tudu dos es konxe podri di kunpanheru. Pregu pregu konxe podri di Vanessa, Vanessa konxe pregu podri di pregu pregu. Nton es dos es konxe podri di kunpanheru. Se amiga tanbe konxe amiga di Vanessa konxe Vanessa, Vanessa tanbe konxe se amiga. Es tudu es sta na un sirkulu, es tudu es sabe podri di kunpanheru. Nton kuza sa ta fika fudidu, xapa sa ta bira kenti. Você ntende? Nton, undi algen la krese si un monti di es ka sta priparadu pa resebe tantu informason i públiku tanbe ka sta sta priparadu, públiku nhos tema sta priparadu pa resebe, pamodi txeu novidadi sta kaminhu. Nhos fika ligadu pamodi kel kuza li, stória li na ka kaba. Más noti é bonba. La 9 óra, 10 óra, MC Pregu Pregu dja ben strilha Vanessa. Nton família, fudidu família. Kel-li nhos manda pa un MC, pika rispika, sima nhos sabe nunka ka ta disepsiona família. É isu família, nhos fika ligadu, N ta poi kes vídiu ta pasa nhos ta da nhos própriu konkluzon. I Vanessa tanbe revela ma el ku tranka fulha ma é sô marketing. N ta da tudu algen fala, si bu kre entra na redi sosial, Bu ten ki sta priparadu pa konsikuensia. Pamodi li ten puzitivu, ten negativu. Bo ka ta ben so pa algen ben ama-u nau. Ten algen ki ta odia-u. Nen Jizus ben mundu ka agrada tudu algen. Ami tanbe N ka ta agrada tudu algen, abo ka ta agrada tudu algen, pregu pregu ka ta agrada tudu algen, Vanessa ka ta agrada tudu algen, Seba ka ta agrada tudu algen. Nton, nun tranka fulha ka ta agrada tudu algen. Nton, nu nu ka ta agrada ningen. Nton, bu ten ki sta priparadu psikolojikamenti. Sima bu ta fala mal di algen na redi sosial, kel algen ta fala mal di bo na redi sosial. Bu ten ki sta priparadu tanbê. Bu ntende? Psikolojikamenti. E ka pamodi bo bo ta kre fala so sabi, bo ta kre pa algen fala di nhos. No, ma! E isu ki nhos ten ki sta priparadu, ma. E si ki selebridadis di Kabu Verdi ka sta priparadu. Nhos é famozu, nhos ka sabe algen fala ma nhos é bunitu, ma nhos é bakeli, ma nhos é feiu, ô ma nhos é keli, ma nhos é kela, ma nhos é top, nhos é gostoza, nhos é keli, nhos é kela. Nhos ka sabe algen fla ma nhos é bunitu, nhos ka sabe algen fla ma nhos é feiu. Xuxadera ki nhos sta nel, mi sta xatiadu ku nhos, nhos toma juis. Dja N bai pamodi? Gosi di na ringa, epa nhos, dja N bai ki pa N ka xatia ku nhos.